Ale Jehovah disulikit jalarita dahoro saya dibotohodo manang nahudul manang najongjongaw garisian nadaw diatu si hodo pikiran manang mardaladalan manang modo mau di segi hodo aw jalatak moni diaw mati bohudo dang hadudungan aw ido sahatna. Shalom Marita, salut nak. Shalom. Dihita dong asa punguan. Ada orang so masuk kita tutur pukon. Adong do sada cerita mana turi-turian ade. Adong masih ada profesor mengajar di tonga-tonga ni tung macelas rohana. Marite na di bagasa bisuk do malo-malo sudah sesianne manang mahasiswa ne donga sabunguan di nama nukun profesoron di dokma tu mahasiswa ne alanya haram malo alanya haram pista inna profesoron tu mahasiswa ne dia lusi mahasiswa nema di dokma hami malo prop ala ni Tuhan ngomong profesoron idia Tuhani na dia lusi mahasiswa di surga na lam ngomong profesoron buido dipatari daw kamu adong Tuhani basi mahasiswa no tarhato tong mahasiswa ina profesor sesuatu yang tidak bisa dilihat atau diraba atau dibuktikan itu tidak benar ina profesor berarti Tuhan tidak ada. Lam ngomong mahasiswa di ala padohan ni profesoron dangarong Tuhani gawe longang mahasiswa alai di satu sisi tor disonggopi tor diperbadia di antara satu mahasiswa manukum mahasiswa di dokma Rob bisa bertanya silakan. Profesor pintar dan hebat karena apa? Ya lusi profesoron karena otak saya. Karena otak saya ini hebat. Alai disukun mahasiswa mamumseng. Menurut ilmu filsafat atau ilmu sains, sesuatu yang tidak bisa dibuktikan atau diraba atau dilihat sama sekali dengan bohong. Berarti otak profesor tidak ada. Innama mula tuhi mana hatai dihita dong sabungan ahado nanaing dohonon ni tulpukon pesalmen 170 siaon dia sada dohon konomong omma patuduhon nanidokna Allah Maha Tahu. Allah maboto salut dibata diboto do salut manang aha na daulay alanido nakin taringok diceritai di satu sisi gambaran boydo honon profesor mangasakon nabi noton ape bolo taingok do badan Robi ay dibatado manok pasaluk na jala dibatado